ddyn, fi'n mynd i dechrau gyda 4 llysgyd 8. Fi'n mynd i ddyddio olwynion maw gyda dan llwyd arno. Just rhoi nhw a pob cornel, a be nhw'n neud yw rhoi nhw o dan y mwyn cadw gyda'i gilydd. Fan yr un peth ar y pen arall. A wedyn just rhoi couple of bricks arno. Dan yn mynd i bod ni'n really tenau. Vehicle number 2 is going to be a thin one. Fi'n mynd am 2 rhain. Un ar pen, un griddle fel yna. Wedyn just rhywbeth syml ar top. Dyna ni, am y trydydd un, fi wedi mynd am olwynion fel hyn tro yma. A fi wedi mynd am 4 llysgyd 10, 4x10. So I'll just rhoi nhw bob gornel. A wedyn fel un arall, na i rhoi un o nhw o dan fyna mwyn i nhw aros o'r Dyna ni, dyna'r trydydd un. Dyna ni 1, 2 a 3. A dyma'r darn hollol bwysig. Mae angen i chi cael darn fel yna, neu darn fel yna. Be chi'n neud, just rhoi ar y top yna. A dyna ble chi'n mynd i rhoi y balloon trwyddo mwyn iddo symud. A dyma'r darn ty bach, mae angen i chi fath o plygio. Rhoi trwyddo, a wedyn tynnu trwy ochr arall. Dyna chi